Tanba ne'e mak ita investe iha projetu kabu submarinu fibra ótika nian, atu hadi'a ita-nia konetividade internasionál, ne'ebé signifika internet sei lalais liu, no ho presus asesiveis liu ba sidadaun no emprezáriu sira iha kapitál ou iha áreas remotas. Iha 2026, ita sei kontinua ho investimentu ne'e hodi operasionaliza infraestrutura dijitál nasionál, ne'ebé integra kabus submarinus, fibra terrestre ho asesu dijitál universál. Maibé, tanba ita ko'alia kona-ba konetividade, maka remodelasaun ho haluan tan Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, oras ne'e halo daudaun, sei hadi'a konetividade rejionál, sei fasilita komérsiu no turizmu, no sei loke Timor-Leste ba merkadus rejionais.